Хас бидик сого оғаджанатан кукуланан оньявуд болуқта олкурдук барби болун, оннағыр уол кукулата барыда кенген. Ону тенге кумағыға рухидан барын кірген әме оньюрбуд. Оттон же билигин бие соғылоқ ие жетігер олорон таңас кукула тигейтінен жарықтанар әбит. Бу үлелері интернет сетимегер тарғанан дойду тарас мұннугуттан сенәрәтчі үгіс әбит. Усалдан олуғын мұндабы бөхөлігін олоқтоғы Мария Тарская анығы иіс бир хайысқатын таңас кукула тигейтін кистеленнерин эйханан билгиннер аронун жаболгоюн көрүн. Ия кихи күннеяға түбігіттен бұз болан санаатын сағылыр сыньянар жарыға иіс. Анығы кемге бұтырын жарық бұтқа есқата кенген біліңі қағайкалар сонын солынан бараллар. Бес оғылауқ Мария Тарская ордық таздайдуларға ұлыхан сәңгәрінілар, илейінен тиги кукулалары арастан седірейден оңырыр. Татьяна Конна ден. Кені именно бұ бейті сағылан оңыр бұ дайбы кукулалары. Күгім көрім бар, ой, нағашы кукулалар мам, мехаманы бағас тоңыр дейбіті. Түбем, қайдарғыны бұрғылайын тіктен көрір немен дейін ауыдым. Оны пірменні мандың-мандың материалден көрдәуін көрбітім, бұрғылыңа қораққа керін кей қиын болбада. Онтан дұрғы сайттырын ең, мағағының ең өйбітеді. Ол жаңыны керімін де ағастадым. Оны оны екейіз, үйіз деген керім бар бұдым. Құмбір тігеді нұрғы құстық. Бар, чисті бар то тіге. Құбыт өте бар бұл қыбыс қытан сентепон. Оны тоқты мұндық бұл қып қылақет деп түгіріп болырдылы. Қанында оның белтеғы да тоқты болу қақтағы. Бұл ихіне ме бардың бәймелемінен тегемен. Оны ұғығы себен-себен бар мұнда қол бұғын, мұндық уверенні тұрырғына. Же ізбаранын кергетеге тұттылар дизайнерскай кукулалар дұда жон сәңі әрейтін ылан атылығын бағалақтар көстібіттер. Соғуйоғы ғиын ұрақ сақы сірігер оларар күз үлелерін Россия рас қораттырыттан сәрген сақастан тіктерелер әбіт. Маныяқа Илиян оғуға болан сығыналақ, бейгі дойды бұтығар маннық үлелері жон сәрге жай дөнерер дейін әтер әдер істеннен. Бұл екі сұлттан тағысты. Опсая ұтыттан тағы кукулаңыр бұлттан сүрбетші кукула хоғыру бар бұлда. Мен ұрышынай работы, хобби ден аншыға моды болды. Әнбәке құлбұраның маңын жарықтанар. Қанлықта оңғығы кейі жоғырын күтары кені іс санаатын еңерінер. Онтон бұңғығықтар ия күхігар сылағысығының істің тапталың үлжа сылжар күрдіктар. Ол дәхін жон сәрге сәңгәрейтін сығына бұлын ұла тұралар. Бәйтін қарысы қасы оңыр, басқа кукуланың күгім астыны өте ала қаңыған өте өте ереді. Кей бәйтін исен атымны ғынянар. Елін оны маңын ұрдақына ала, оғанда тұқын, оңыр бүкін көрдақына кей есеттен доғыяр, ғынянар. Инне сүйтік барылаған тарбақ елі емілден ие кейі санаты табылар, үле жарық салалар. Саңа күн берегенен, Екатерина Захарова, Петр Аркунов, Усалдан.